Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou ava nouvel nasyonal. Dan volleyball, pour en dezyenm fwa sa sezon, New Boys pou zwenn Beau Vallon dan en final. Zisteman, sa de lekip pou zwenn apre ranport zot match semifinal Lakoup Land Marine pandan wikenn. Pour lekip New Boys, zot ti pase fasilman dan zot match semifinal kont Racing Club, letan zot fer viktwar 3-7 lo 0, set skor 26-24, 25-18 e 25-17. Pour lekip Racing Club ki pe zwe an blan, ti'n byen demare dan sa premye set, ler zot kapab e dir konnen se zot ki pran en pti pe lavantaz kot skor i konsernen lakont New Boys ti'n ariv 6 lo 0. Vedir dan lespri zwe Racing Club, se ti mazinen ki zot kapab ariv dan final Lakoup Land Marine, me sa ti boner dan volleyball tarde pour konmans antre dan zwe lo lapar bann zwer New Boys. Zot vwar zot en pti pe anba presyon, me bloke dan zwe. Zot kantmenm sa lekip Racing Club la i fer skor reste byen dan zot faver, ti'n ariv 16 lo 9. New Boys ki ti pe anvi zwe avek Beau Vallon dan staz final, i konnen ki tou i bezwen pas la dan semifinal. Alors la zot ti pou bezwen, parey nou dir, redi soset en pti pe anler, fer sir ki tou keksoz i mars byen dan zwe. Zot regroupe avek bi ki lantrener Roby Joseph ti ankor demann plis avek son bann zwer, sirtou dan latak. Toudswit la, Vidot, Toussaint e Kabil i zis kapab dir reste en pti pe pli for, zot ki retournen avek plis dife ziska ler zot met skor 21 lo 20. En New Boys ki monte e koste e konmans fer lavi difisil pour sa lekip Racing Club, la ti'n ariv 22 partou. Depi la, en premye set kot dan li menm ou kapab dir ti pou kapab al pour nenport lekip, me New Boys i zis reste dan zwe, zot mark byen zot skor la, ler zot fer skor ariv 25 lo 24. E lo servis Vidot, apre en move zwe lo lapar sa lekip Racing Club, zot zis pa kapab anvoy lot kote, zot zwe dan net. La, New Boys en pti pe byen dan zwe, menm si ti'n fatig li en pe dan sa premye set, se zot ki kapab pran 26 lo 24. Dan dezyenm set, Racing Club i ankor konmans sa zwe en pti pe dir, e toudswit zot pran en pti pe kontrol, sa fwa si 3-0, me zot zis pa kapab kontinyen avek sa lelan parey dan premye set, sirtou ler ki New Boys i zis sorti atan dan zwe, e la zot fer skor egal 6 partou. Direksyon sa rankont i sanz en pe, aprezan plis presyon lo sa lekip ki pe zwe an blan, 11 lo 7, zot zwenn la Racing Club pour zot kapab refer en pti pe e remonte parey premye set. Me sa fwa si keksoz pa sanz ditou dan zot kan, zot reste ankor en pti pe anba presyon. New Boys, se zot ki gard zot byen dan zwe, zot pe fer sir ki zot retournen avek bi ki keksoz pa fini parey premye set. La sa lekip an ble i reste dominan dan zot kalite zwe, zot menm mazinen ki la prezan zot pou fer ditor sa lekip Racing Club, ki zot zis pa kapab tenir ler skor ti'n ariv 21 lo 16. Tre pe la pour sa lekip Racing Club kapab dir fer en diferans dan sa rankont, pa parey premye set, perdi en pti pe dan zot motivasyon, e la sa lekip Racing Club i vwar zot reste en pti pe anba presyon, pa kapab konpran kwa ki pe mars mal, e lo servis Joshua Bell i zis fer ladiferans pour son lekip. La se New Boys ki pran lo en skor 25 lo 18, ti'n ariv 2 lo 0. Trwazyenm set, roten i konmans sanz lanmen boner menm dan sa rankont. La vedir se New Boys ki pran en pti pe ver direksyon pour fer sir ki zot ti pe mazin ankor en lot final kont Beau Vallon, li ki ti'n pase devan Premium Spikers. En Racing Club desann konpletman dan zot kalite zwe la dan sa staz semifinal Lakoup Land Marine. New Boys i fer sir ki zot reste for partou dan zot blok, keksoz ti dir menm, pa ti fasil, zis pase menm. La sa lekip Racing Club i vwar zot konpletman deryer, ler skor ti'n ariv 18 lo 9. Donk zot ti'n ganny en pti sans lo premye set, me pa la dan dezyenm ek trwazyenm. Sa lekip an ble i zis ganny sa plis zefor pour zot kapab fer sir ariv en plas dan final. Aprezan New Boys i zwe ver en lanvi pour zot ariv dan final Lakoup Land Marine. Zot zis vwar zot reste pli for menm, 21 lo 13. Ti kler ki la Racing Club ti'n konmans byen zot larg keksoz, sirtou dan dernyen bout sa volleyball dan sa trwazyenm set, plito monte zot vwar zot desann konpletman. Bel se li ki ti annan roten pour fini bann set, parey dezyenm, se li ki pas lo en zwe rapid, bon pour sa lekip Neo Boys ki pran sa trwazyenm set 25 lo 17 e fer skor fini 3 lo 0. Match ti en pe, ti oke, nou'n konmans en pe dousman. Apre, letan manrmay in ganny momentum, nou'n konmans zwe en pe pli konsistan, en pe pli konsistan lo servis. E mon krwar nou'n aplik sa ki nou'n devret fer ozordi kont sa tim. Zot pa'n mal debrouye e nou'n fer lesansyel, nou'n gannyen. E zisteman, en pti pe lafors, me pa get sa final. Be la final, nou pou go back to drawing board, parey labitid. Nou pran sak game avek son lenportans. Pour final, nou pou vin travay dir pour nou deal avek Beau Vallon. Nou'n perdi ek li nou match dan final lot fwa. La mon krwar nou lapros, nou pou vin agresiv e servis byen pour nou ganny game. Premye set, nou ti'n byen konmanse, apre nou bann zwer in large. Parey ou pe war, problenm, i mank nou de rapid. Nou napa zwer, nou bezwen fer nou bann zwer atak an deor, zwe rapid. So, nou perdi fasil. Nou bann zwer in pran, apre zot large. Dan en prosen bilten, nou pou annan reportaz bann lezot match semifinal Lakoup Land Marine ki nou lekip ti filme pandan wikenn. Antretan, nou kontinyen avek basketball, kot dan en match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi lo zimnaz Victoria, i annan AB Boys ki'n bat PLS Suns 70 lo 63. Antretan, aksyon basket i kontinyen demen avek en lot rankont dezyenm divizyon lo progranm apartir 5 er edmi lo zimnaz, i annan Saint Louis Saints ki pou rankontre MBU Boys. Ti en plezir pour avek ou, mersi pour ou ki'n swiv.